Austrália liuhusi programa To'os ba Moris Di'ak, servisu hamutuk ho Ministériu Agrikultura i Peska, inklui ministériu relevante sira, hala'o lansamentu ofisiál ba programa tomak. Kinta ne'e, Vise-Ministru Agrikultura no Peska, Sabílio Xavier de Araújo hateten, sira halo servisu kooperasaun hodi implementa programa To'os ba Moris Di'ak iha faze daruak ne'ebé sei implementa iha munisípiu tolu, ho objetivu hodi hasa'e produsaun iha rai-laran. Vise-Ministru Agrikultura no Peska, Sabílio Xavier de Araújo, hato'o lia hirak-ne'e ba jornalista sira iha salaun City Edge, Manleuana, Dili, kinta ne'e. Komitmentu governu nian. Komitmentu governu nian atu bele hamutuk nafatin ho ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira, liuliu Embaixadór Austrália, para atu bele kontinua servisu ne'ebé maka apoiu husi Austrália, i servisu tomak, para atu bele dezenvolve servisu ida-ne'e ho ita-nia autoridade lokál sira, iha munisípiu tolu ohin mensiona, para atu bele hasa'e ekonomia, no mós hasa'e ita-nia kuantidade, kualidade ita-nia produsaun ai-han iha baze ne'e ba saúde ita-nia povu iha nasaun. Iha fatin hanesan, Embaixadór Austrália Timor-Leste, Suzy Wilson Uilelea hatutan, projetu To'os ba Moris Di'ak ne'e estabelese atu apoiu to'os-na'in sira, oinsá bele prodús ai-han ho kualidade aas, ho nune'e bele apoiu nutrisaun no redús malnutrisaun iha nasaun Timor-Leste. Atu apoiu nutrisaun iha komunidade, iha hamutuk ho programa ne'e, iha programa edukasaun, atu hasa'e komprensaun iha komunidade atu valór nutrisaun ai-han. Importante ema fó an ba labarik sira iha nivel nutrisaun nivel aas, atu haboot família forte no ha'u haree, ha'u hanoin, feto forte, nasaun forte. Madalena Horta, STL News.